Cymru, gwlad y gân, gwlad beirdd a chantorion enwogion o fri. Dewch gyda ni ar daith 4 Cymro ifanc ar bedair hewl wahanol. Un i gopa'r byd busnes, un i frig siartiau Selar, un i lwyfannau Broadway ac un ar ei daith i fod y Saunders Lewis nesaf. Dyma 𝗙𝗘𝗜𝗥𝗬𝗥𝗬, aelod brwd o gôr merched cywion carreg Cenen a phrif leisydd y band harmoni clos off y scale. Mae hi ar hyn o bryd yn aros yn eiddgar am ymatebion gan ysgolion drama ar hyd a lled y Deyrnas Unedig. Wel, fy newis cyntaf yw Arted, wrth gwrs. Dwi wedi trio am Mount View hefyd, achos dyna lle ath Julie Andrews. Ac os yw pethau'n mynd yn wal, os fi'n desbryd, bydd beth yn digwydd, dewan helpo os yw'r dom yn taro gwyntyll ffawd. Y drindod. Mae cyd-ddisgybl i 𝗙𝗘𝗜𝗥𝗬𝗥, eir gain haf, yn rhannu'r un angerdd â 𝗙𝗘𝗜 tuag at y sioe gerdd. Hiya! Ti wedi cael clyweliad? Waw! O, da iawn. Amazing. Cofio ti a fi yn canu Take Me or Leave Me o Rent yn sioe'r ysgol? Ac oedd rhaid fi canu bits y dyn y menzel achos o ti heb engageio dy diaphragm a dries ti belt o fe, nath e ddod mas fel hyn. Ie, oedd rhaid i fi wneud e. Na, fi ddim yn cofio. Mor ddoniol. Anyway, llyn cyfs eggs. Ie. Hey, iawn. Ta-da. Fucking! Mae Gito Sgibbs wedi bod yn recordio ei albwm gyntaf hefo'i fand Uranus ers 2 blynedd. Fel anrheg am gael tystysgrif seiclo diogel, fe brynodd rieni Gito studio recordio iddo. Nhw sy'n bu a stryd Twtil Cynarfon a hanner deheuol y flyover. Pan dwi'n ista lawr i sgwennu can, dwi'n meddwl am yr holl bobl nath berthu gymaint dros yr iaith Gymraeg. Gwynfor Evans, Meibion Glyndŵr, Dylmei, a dwi'n neud yr un fath o waith a nhw, achub yr iaith, lle. Ond dwi just heb fynd i'r jail. Eto. Dwi'm yn coelio mewn instruments, really, Mainly achos dwi wedi penderfynu peidio dysgu sydd i chwarae un. Ond mae'r album yma, yn mynd i fod yn fwy experimental, organic, lle, ac yn dangos bod chdi'n gedru creu music efo wbath, a dim bod chdi'n gaeth a slef i offerynna traditional. Cwmni sy'n gwerthu offer i'r swyddfa ydy Office Cymru. Dyma 𝗙𝗘𝗜𝗥𝗬𝗥𝗬, un o weithwyr ffyddlon y cwmni. Wel, fi wedi bod yn gweithio fan hyn am, 7 blwyddyn nawr. Dechrau off ar y phones, wedyn mynd i reception, wedyn accounts, wedyn nôl i'r phones, a nawr, fi'n supervisor. Thank you very much. Well served if you ask me. Ti'n clywed am gyd o'r pobl yma yn cysgu i ffordd i'r top. Ond ddim fi. Wel, dim ragor. Fi'n ffeindio gyda pawb. Os chi'n dod mewn yn hungover, mae hwn yn fine, just gwneud y gwaith, innit? Fi'n rough as tits right now. But I guess it's end, you mean? If you can't do the time, don't do the crime. Ysgol gyfun Sir Robert Savage, enillwyr ailgylchwyr y flwyddyn yn 2014, a lle raeth Johnny Matthews i'r ysgol, stunt double Michael Sheen yn y ffilm Twilight. Mae Siams Cedwyn ar hyn o bryd yn athro llanw yn yr ysgol. Wi mond yn dysgu Danny Bills ac i ariannu enghreiffti. Ysgrifennu dramau yw fy raison d'être, i'ch wel. Ond sneb yn gwerthfawrogi llenyddiaeth fel ono. Wi'n neud am yr arian. Wi'n neud achos bod fi'n ei garu Wi'n ei fyw A dim ond pennod 3 yn fy nghyfrol i yw hon. Dwi'n fi gwybod. Helo? Wi'n ffilmo. Be? Mania! Bydd sausage casserole yn lyflu. Sorry amdano hwnna. Publisher.
Reit, ble o'n i? Fi wedi bod yn perfformio ers o'n i'n ffetws, actually. Oedd mami a wastad yn dweud oedd hi'n gallu trwmlo fi wneud y ddawns y stryd a hip-hop yn y groth. Fi'n powerhouse. Triple threat. Quadruple threat, actually. Fi'n chwarae trumped fyd. Mae'r llwyfannau fy ngwad i. Perfformio i fy mywyd i, okay? Dwi ddim yn yrfa. Mae fe'n addiction. Ni gyda hangover corner fan hyn, gyda beanbags a paracetamol, just in case chi'n teimlo tipyn bach yn shite. O, a draw fan'na, nes i projectile vomito dros temp newydd. Thought I was preggers. Turns out I'm just lactose sensitive to Irish coffee. A rydyn ni ddim yn siarad yn beth digwyddodd mewn fan'na. Ydyn ni, Dave? Dyma met fi, llir mawth, other half Uranus. Mae Gito a Llyr wedi bod mewn nifer o fandiau hefo'i gilydd ac wedi arbrofi efo bob math o arddelliau gwahanol. Originally, enw'r band oedd Sŵn Arw, achos da ni'n licio sŵn i'n arw, ia. Ond oedd o'n rhy debyg i tsunami. So shit. Ond nathon ni droi o ar ei ben a ddoth o'n Uranus. Sŵn Arw. Uranus. Coincidence hollol amazing. Oedd member arall. Ond oedden ni just dim yn vibe o. A ddo yn cerdded ar spiritual path, artistig hollol wahanol i ni. Hollol gwahanol. Da ni just yn well fatha diwo. Lot go, diwa. Oedd o'n obviously yn gytid. Ath o dde yna do? Fucking hell. Hey, Sianice! Hey. Pwy yw'r ein? Hey, wow. Be wedon ni? Am y hangover corner? O'n i'n meddwl bod ni gadael hwnna nôl yn 2019. Ti'n mo, gyda'r lunchtime sex ed, ha? Richard, Dickie, come on. Ti'n gwybod beth mae fel? Mae gyda fi 2-day hangover, got it all into control. Fi just mynd I cael 10 min power nap now, a wedyn bydd Carol yn neud nails fi yn y cas. Iawn, Chaz. Wedyn I'll be right as rain and ready to work. Ond dyw hwnna ddim yn adlewyrchiad da ar yr holl waith. Ni gyd yn neud fan hyn. O, dyw e, ha? O'n i eisiau creu argraff da. Ti'n mo? Hey. Creu argraff, ha? Argraffu, ie? Yeah? Cwmni, gwerthu argraffwyr. Come on. Gwrando, Rich. Past 2 quarters, pa department sydd bod yn neil o fe. A fi ddim yn siarad amdano John a Joanne in the stock room. Sorry, Joe, love, but it's common knowledge. Okay, fi'n mynd I mynd o mewn munud. Sting it up. Okay, fi'n mynd. Idiot. I'm sorry, love. Yeah. Just rhywbeth dros dro I hwn, ti'n ma. Ysgrifennu yw beth yw wir yn angerddol yn biti. Creu cymeriadau real, fresh. Rai chi'n gallu unieithu da, ti'n ma. Dwi'n nghanol ysgrifennu stori fer ar hyn o bryd sy'n ffocysu a canolbwyntio ar frwydr fewnol y prif gymeriad. So nhw'n dyfyr. Trenu bod ti ffili cystadlu yn y gystadleuaeth ysgrifennu creadigol. Cys ti'n neges I? Pain. Ti dal yn sain din ar fy nghyfrif esber ar y clic. Ma fam ddim. Na'r pwynt. Fi'n gwybod bod ti wedi bod yn watcho bang hebddo fi. Thing ni oedd hwnna. O'n i gyna gilydd am fus. Is I draw unwaith, nes i watcho 1 pen o'r bang a nani. A nath ei fam dod â sausage casserole ni fyd. Mae Sians bach yn highly strung. Pwy sydd wedi bita'r bisgedi I gyd? Newyddion da. Fe gafodd lleici glyweliad ar gyfer Arts Ed. Mwyn paratoi ar gyfer y clyweliad, mi gafodd I wers ganu gan Steffan Rhys Hughes o Only Men Aloud ac Eisteddfod yr Urdd. O, dwi'n gwybod ein werth, na bod ein grawd yr gorfod gyda'i nerth. Hang on, wan Lleuci. So, hefo gorfod gyda'i nerth, mae'n gan sensitif, mae'n deimladwy. Sorry, Steff. Fi'n nabod CPJ, actually, a dyma beth oedd I wedi bwriadu ar gyfer y gan. Nes I gordi'r ffac o fel lan. Oh, yeah!
Stigol 6 key change a shit step clap ar y diwedd jyst I gael standing ovation ar noson fucking lawen. Sorry, Steph. Fi just wir yn angerddol, t'mo. Sorry, ti yw'r arbenigwr. Do you need to? Yeah, okay. Na! Oh, yeah, na fi, just do that. Oh, Rich, ti's ale yma. This is my floor. Put your peas back in your freezer, love. Mae beth fi'n gwneud fan hyn yn gweithio. So trot on, back up to the executive floor with your conference calling, your incentivizing and your blue sky thinking and all that, a gadael fi wneud fy gwaith. Hey, nid dyna sut ni'n siarad gyda CEO. All right, calm down, Alan Sugar. Oedd hwnna'n CEO behaviour pan o ti wedi gwneud beth o ti wedi gwneud yn y Christmas party 2K8. Fi'n siŵr bydd Ruth and HR yn lefel gwrando ar y stori hwn. Na, dod it loud. Hang it up. Go on, na. Yeah, na ni. Nes I dalen roi cheeky thing ar I marina reception ar y switchboard. Dewch yn mewn, blwyddyn 12. Setlwch lawr, ffeils mas. Gyflymach na hwnna, please. Ffeils mas. Setlwch lawr! Diolch. Reit te. Ysgrifennu creadigol. Mae rhaid I chi ffindo'r gwirionedd a tu mewn i'r gwirionedd. Knock. Pwy sy'n na? Yr awen. Atebwch o drws na. Mae rhaid I chi gysylltu beth sy'n am fan hyn. A man hyn. I fan hyn. Reit te, beth mae'r gair twf yn meddwl I chi a fi'n gynta? Wedi profi torcalon ddifrifol eleni, ond profiadau fel ni. Poen, galar, taith a hiraeth sy'n diffinio ni fel pobl, sy'n ein galluogi ni I dyfu. Reit te, Tristan, der di lam yn un gyda'r waith ti, please. Rwy'n dy weld yn straffaglu, bob dydd yn parablu am dy ffantasi. Mae na hanes rhwng dy ti a'r athro hanes. Astudio'r pwnc, a llyncu'r sbwnc. Ti eisiau roi dy bown yn Mr Jones. Esgusod o'ch fi! Esgusod o'ch fi! Bach o barch os gwelwch yna! And for the record, fi nath orffen gyda fe! Ac mae fe'n shit yn gwely! Stay that loud, please. Llunos, dyna bach o sens I ni, please. Unigroedd, cawell o hiraeth yn cau y byd yn glep. Minnau, heb astyr, heb synwyr, yn cyfangu byw. Yn dal yn sownd I gan fy mam, I wen fy nad, I ddoi na ddaw yn ôl. Ie, mae hwnna'n iawn. Ie, mae'n iawn. Ystyr ydi. Actually, gro hwnna I fi. Ie, edrych yn hwnna. Falle ddim cweit lan I safon awdur cynhenid, ond na I edrych dros amser cinio I ti. Oce. Reit te, egwyl cynnar pawb. Mas â chi, diolch yn fawr. Mae lleici wedi cyrraedd Arts Ed. Beth fydd tynged lleici? Y West End? Broadway? Neu ben ôl y fuwch ym Mhanto Theatr Felin Fach? Greetings, my liege. Lleici lle. Oh, bless you. It's that time of year, there's a lot of it going round. Na, that's my name. Lleici lle. Here to audition for the undergraduate B.A. Hons Musical Theatre Level 6 Diploma at Arts Ed. Yes, okay. Sign in here, please. Right, next is Ergain Half. Present and ready to dazzle. Lle. Hey, gigs. Oh, dyna beth ti'n gwisgo. Bold.
Wel, mae'n bwysig sefyll mas yn dywe. I guess. A ti? O, gwall lan. Siôn off y clistia na. Neis iawn. Ond hei, falle amser hyn blwyddyn nesaf byddwn ni'n roomies. Yay! Ni ddim wedi meddwl am ni. Na. Wel, well i fi mewn. Maen nhw'n aros amdano fi. Tora goes, fel maen nhw'n gweud. Cofia, mae wastad y drindod. Iawn, my angel. Croeso mawr. Hwyl fawr. God bless. Ta-da, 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 ta-da. Stupid bitch. Right. 4 o'r gloch. Mae'n dydd Gwener. Bugger off the lot of you. Roedd 1 o'clock an hour yn ôl. Cyn Calvin, behafio penwythnos yma i'r ddeiliol bugger. A Kaz, I hope you got some vino chilo roulette. Ah, go on, Kaz, you're mad out. Nailed it. Okay, Cluky Clue? No, wait. Lily Lou. It's shaky Llay. I'm sure you can say Lin-Manuel Miranda, can't you? I have no issues pronouncing Andrew Lloyd Webber. They're ready for you. Mae dyfodol lleici rwan yn nwylo rhai o bobl mwyaf dylanwadol y diwydiant. Tarquin, Devine, Dame Trudy, Crescent Laws a'r ddawns wraig Olga Flopoff. Hello, Cluky? Shaky. Oh, I'm sorry. Shalom. Okay, whenever you're ready. Nid wy'n gofyn bywyd moethus a'r y byd na'i ber... Okay, what's going on with your face? Your face, there's an awful lot going on there. Try and internalise the emotion a bit. Keep us guessing. What's she going to say? Keep it truthful, keep it authentic. And with all that in mind, why don't we try your monologue? Deithem I ddinas dethol am hardd reang I'm hôl. Okay. Whoa. Bring it all the way back down. Ignore all of your impulses. And what was that? Elvish? Just give it one more try. Deithem I ddinas dethol am hardd reang I'm hôl. Cain. Okay. I don't think whatever this is that you're bringing is right for this course, but have you thought about mime? Maybe clowning. I think you'd be a lovely clown. I'll have you know that Gillian Alisa adjudicated the Unawd Sioeggerdd in the Eisteddfod Cenedlaethol 2012 and said that I was a star and that any West End show would be lucky to have me. You sit there behind your bwrdd with your nodiadau and, quite frankly, beautiful hair, and you think you know it all. Well, know this. Dyfal dog a deir y garreg. Twll i'ch tynnu chi! Actually, I thought it was really good. I'm done, Yeah, I know. And I love... Now, baby, where's dysgu ti? Ti a dan, Sianice. Damn right I am. Enw'r drink yma fi wedi invento yw'r full back. Cos y tro diwetha fi wedi invent hwn, ond fi wedi edso lan in the Hilton gyda Lee Halfpenny getting over the gain line. Woo! If you catch my drift, down it won't go. Come on, Lee! Keep doing it! Mr Jones? O, rhywbeth rawedd.
Fel yr athro sydd yn ngofal lefel A Cymraeg ac sy'n angerddol iawn am y celfyddydau, mae Siams wedi cymryd arnaf o'i hun i drefnu noson wobrwyo i ddathlu talentau creadigol ei ddisgyblion. Nawr te, ni'n symud mlaen i'r gystadleuaeth olaf. Ysgrifennu creadigol. Mae'r disgybl yma wedi creu darn sensitif sy'n cyffwrdd ar nifer fawr o themau dwys. Felly, ar alwad y corn, a wnaiff coc y fan a choc y fan yn unig, sefyll, os gwelwch yn dda. Wel, mae hon yn sefyllfa anarferol. Ond, bach o hwyl yw'r nosweithi gwobrwyo mae i fod yn dyfe. A rydyn ni yn croesawu dy frwdfrydedd di, Mr Cedwyn. Beth am i ni ddarllen tamed o'r darn, ie? Unigrwydd, cawell o hiraeth yn cael y byd yn glep. Minnau, heb ystyr, heb synwyr yn cryfangu byw. So, dyma fo. Single cynta'r album, dwi'n meddwl fydd hon. Da chi'n cael fatha preview exclusive sy'n fucking class. Beth o chwalu pen chi. Enw hon di... Cymry Feiral. Cymry Feiral. Uranus 2020 Vision. Gwnaed o waith a chibar iaith. Mae Cymru Cymraeg dros y byd I gyd, da ni di mynd yn feiral. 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 Dwylo dros y môr, mae angen mwy o amor. Cariad. Ynys Môn, lle ffwg da chi? Maen nhw even yn siarad Cymraeg yn Ne America. Patagonia. Patagonia. Boi cotio Radio Cymru, gwranda ar y dyn ar y stryd. Yo, met. Cynarfon di gwir, prif dinas Cymru. Dinas Cymru, dio gont. Be di'r ots gyda fi am bod canna? Canol dosbarth cod Dwi'n isio mynd I fanna. No way. So well gen I fynd I bala. Bod o'n fucking shit. Mae Fat Cat esbod o'r Echmond yn poeni am yr hits. Yn llyfu ei pawena ac yn siarad lot o shit. Mae Cymru'n feiral am o'n un sy'n legit. Yn gaeth I dafod y ddraig. Diolch am dan y free bet semi-detached yn dwti. Signo coc y queen a signo syth o daith y taffia. Ges I ffeit fel ydgrin yn y Black Boy. Mae'r daith ar ben, am y tro. Mae'r ffordd ymlaen yn glir, ac mae'r dyfodol yn loyw yn nwylo'r ifanc. Wel, gobeithio. That's my girl. Mae Cymru'n feiral. Load of fucking shit.